My name is Luca. I live on the second floor. Gold FM, only the classic hits. I hope you're having fun so far. You're listening to The Ride, and I'm Kara, taking you through your afternoon. Stay with me to listen to more awesome classics right here on The Ride. Bula vinaka. For awesome sounds in the afternoon, wonderful, wonderful classics. Join me on The Ride every weekday right here on Gold FM, only the classic hits, from 2 to 7. Just don't ask me what it was. I think it's 'cause Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. E sega ni duavata na kabani ni vuka na Fiji Airways kei na dua na itukutuku ka tabaka raraba na isoqosoqo na Association of the South Pacific Airlines, vuna na kena sa sega ni via lewena na isoqosoqo oqo. Ena sega ni lewena na isoqosoqo oqo na Fiji Airways, vakavo sara ke sa taurivaka na veisau ena itutu ni veiliutaki, vaka kina na veitikina eso e nanuma na isoqosoqo me biuta kina vua na lewe ni vanua. Sa tauri tiko vakavesu ena gauna oqo e dua na tagane yabaki 45 ni oti na nona kucuva na luvena yabaki 15. Okati tale ga ena cala oya na tamai tagane ka tukana na gone yalewa oqo yabaki 65. E a rogoci na mataveilewai mai Nadi na kisi oqo, ia e sa na laveti cake na kena rogoci ena mataveilewai mai Lautoka ena mua ni vula oqo. E sa solia na European Union e 391 na milioni na dola me baleta na cakacaka ni veivakatorocaketaki ena Pasifika, vakanamata kina na veiveisau ni draki, na kena rawati na waiwai ena veika e tu rawa, vaka kina na wai kei na so tale na veiqaravi e kauta mai na bulabula vinaka. Tukuna o Andrew Jacobs na mata ni EU ena Pasifika ni biuta vakatikitiki na matabose oqo e 66 na milioni na dola me baleti Viti ena loma ni lima na yabaki mai oqo, me vukea na cakacaka ni kena vakatorocaketaki na suka ena noda vanua. Ki na qito, ena dua na nodratou dabe vata na matabose ni qito soka ena noda vanua me na vakatulewataki kina na itotogi me vakarautaki vei Jale Dreloa. O Dreloa e kavetani ni timi ni Viti ena ivakatagedegede ni yabaki 20. E sega ni basika yani na nodratou keba ni vakaukauwa yago ena macawa sa oti ena vakavakarau ki na sotasota ni vuravura e Niusiladi ena vula o Me. Ena sega tale ga ni lewena na cauravou oqo na timi ni Suva me na sota kei Ba ena sotasota ni Pele Garments, champion versus champion. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni vakacegu vinaka. Bula! Bula FM naba dua ena sere ena iwase ni gauna ni vakatara ni sivi tiko vei keda na 9 ena 10 na miniti ena mai vakuri tiko na veiqaravi ena noda gauna oqo, ka da na cava tiko yani ena 2 na kaloko ena yakavi edaidai. Vakavinavinakataki vakalevu ni mai cava tiko na yawa ni mataka vou, ka levu sara tiko na veisere talei o ni na namaka ka dua vata tiko mai kina ena kena dau rogoci ka namaki. Bula vinaka. O yau o Sala Veilawa. Dua vata kei au ena vakatara ena yawa ni 9 na kaloko Moniti ki na Vakaraubuka ena Bula FM naba dua ena sere.